Hello mísírang kumríksung, takam mísírangém so appíngé ésapé songo hi asadung aru noluk légapé silo ngo Bihu longé sok Gohpur ara sopé gíyadung video bonai kolo. Sé Gohpur ara sé okolo émyémílo Borpukhuri Konoklota aru sidé murti anyi sém nolu kapadupé séko sékosin aru sé Konoklota bíra Mukunda Kakoti bí nolu émpéi kinpadupé aru sidé Borpukhuri sém nolu ajjouko kalík putok kapé moja daksin aru séka sékai kangkémamíl nissoy kangkapé gílang aru Bihu longé kangkapé gítak jega kaman kolo nolumsin léngkan bipé émna ngo bojeko video sém longpé bonaimang, 1 minute kérmangko guys bonaidung. So ngok kanamé dém nolum hingkandako kamopé émna video sém bonaidung. Katok guys. Aru sidé bahir dé, bahir dokké nolum rubidung arangél kapidaksin. Katok guys, bahir dé sidé. Aru sala létung jen I love Gohpur émna, nolu kapangai dupé, sé lambar uyar sé dung, sékai dukpan míl kadana gílangko.